Belake Hambai, they of Funizarawa, Chini media, electronic media, social media, print media, Nor Jotono, Hambai the Kaksmamaro, Tini Hain Haising Tini, Chini Tansan Mari, Bubagrani, Naharmani, the Chini greater Tipra land, no Nahari, Tini Hain Hai Paisopaka, Chini Bukuk Ati Jamatia, Bokharoksa, Ani Yagrawasu Tonai. Yakarkha Janajati Murcha Bjp ni Vice President Tongi Phaijak Botini Bubagran Thansana Hamjagai Tipra Saroni je Naharmani je Greater Tipra no Hamjagai Tini bo chini Tipra Motha Phai Yak Manju Phaikya Aban Bagai Jeng Tini particularly TWF Tipra Women Federation Jeng Jotono Khabo Khubai Boron Jeng Tini Yachak Sugo Tai Jeng Bono Chini Kaisa family Bono Nation Khabai Ke Bono Jeng Yachak Suka Aban Bagai Jeng Belake Hambai Te Khaksama Ro Te Jotono Jeng Saimono Tebo Chini Tipra Sarok Je Chini Bukuk Song Chini Takuk Song Je Sia Nugia Bujia Tongai Rok Je Greater Tipra Land No Saimia Bujia Tongai Rok Boron Jeng Kobogo Je Tansan Mari Tansa Gacha Jeng Joto Kusu Chini Je Sanman Jeng Abo Mani Manai Aban Bagai Tini Jeng Nugui Tongo Je Sinai Nungnai Bujinai Boro Tansan Mari No Hamjagai Bubagaran Tani Phai Tongo Jeng Saimono Bubagara Se Hani Mali O Bubagara Se Chini Joto Nangman Khum Jeng No Rimanai Aban Bagai Jeng Palkai Japri Tangsa Himlajak Tinoro Chini Joto TWF ni Okra Rok Joto Noro Achokphang Warna pipeline hame maru karena bonus hamung betang tamun bising tui sini buku song tini chain sungi hai tong ngkamun bagian belakang hambai hai na hai ang tabu koi nai sini buku ati Jamatia na kok thai thai ni ya sana bagai karena bagai Jotono fungkaham Tipra haste ni bisnes kle ani borok da farok no belakang Kaksangka tini bubagrani Korangti samani, abono belakang angka puru, karena seng kebang ma bosor rowe, seng abono no nangku gue jamani, abono soi korangti sana seng bobak ranoman ka, ani bang seng wansu ko barok do fani bangai belakang kepal kotorong ka, bahai bobak ra dynamic leader nomanai, ang bono no kapuru je cini barok do farong ni bagai, Greater Tipra land. Ini hamane apa belakang nangu, seng tansang yang ke apa orang klaim ya, apa orang hari ni ang bahaya nanti ni wan suka, ane tu farok bayang buat tansang ke ya pri sesiwana, kebang mas jaga wa anu borom rozaka, Bjp government borom royang ya, rozaka, hai pana, national party o tonggui, kebang mas jaga na obstacle nga bada bigna payu, ane tu fani korang di sana ni jaga wa, ane bagai ang tini wan suka, Bubagrani cejaga wo cini hani bubagra bosi sungna korang di sawai bobai thang boni kebang mano yakari sungna tu idola ni hipai mani ajaga wo ang bo oborok bo songni oborok do fani bo songni besa ani bagai ang tini boni korang no yasagai ang bo paika belakang hambai aga ani lo korang ko sok paika tini ke ang bubagra no bang kogrika ang saisang na payo tamani hingke corona ni kaisa disaster ni jora tabo kaisa ain ni kok butong gathering khlaina ni abo kaisa problem tongo hani bagai kabang ma tongo ani ungklo go phaine ni kabang ma phone by contact khlainai tongo haipana sengte kaisa jora na we kaisa sak jaga bo thangai ta khombolong hai kaisa hol kotor ro thangai seng join ro sia nai ang ani loge songro ko rusa an bagai ang saisang pai raka kebang ma bororong no kapur jago kebang ma bororong no nahari tongo cini dofani birman kebang ma jaga wono belakang na tamah nai korang tisana ni nang tong ma jaga wo joto no khaka moi nahari tong asana aja lo korok to onek kok susawa election is ngeta man koi pe election pai Tipra Motha to edisio apa ni ya bo si join da da ko lo korok kok so am te mana tang wo edisi hapang ni sekango emne ke hoito ani bulbuji ban fanung kana
National Party by Tangyang ke Central by Kerengmaya Omahai klai kabang ma bororong no salayu te ane sak by tangkang ke ang bahan ke sa boji maro hoito bul boja bojin khna National Party by Tangai Central lo Tangai kaisa sini demand rok no ganda asokoi samanai hini wansuk mani kintu kabang ma jagao chini ang kisa sakang saipai ka chini bada big no phayo National Party khaimani bisini ke chini dofani bangai khorang srai srai ke ti samaya abako ko bai aban bangai ADC election is sakango kabangma bororok no ani colleagues rok jara tabo motha wo tongnai ro borok haino salsa 2018 ni Vidhan Sabha borok haino samilung jak tongo a borok haino ano saka madam mama hakeleng li ahne aipana angwan chuka ani jotono no tafan se greater Tipra land ni somonde borok clear ken sisokya abani bagai borok no bo kisan harima tongkha borok no eksat buchi roi tubuna ni bagai angkhalo goi soisokoi tongkha abani bagai no kisa lerma haingi tongkha ani sinemong keto ani phayong saipeka Janajati Murcha all Tipra ni Janajati Murcha ni vice president sangka Ati Jamatia kete kaisa sinemong tongo Amen commission ni member all Tipra ni Amen commission ni member ani kami ke killa yalokma ni hajaga sini ko ke yalokma district Gomati